Восем удзельнікаў і дзве каманды выпрабуюць на сабе розныя тэхналогіі пахудання, заняткі на вадзе і сушы, што больш эфектыўна. Цэлых 3 месяцы здымачная група «Беларусь-4» будзе сачыць за кожным крокам удзельнікаў рэаліці-шоу «Новы памер да Новага года». Жадаючых змяніць сябе і сваё жыццё вызначыў кастынг. На яго прыйшлі людзі розных камплекцый і ўзростаў, але з аднолькавай мэтай — новы памер да Новага года. Несколько лет тому назад и на протяжении какого-то времени мне всегда снилось, что я участвую в подобного рода проектах. И тут я еду с дачи и по радио слышу такое объявление. Хорошо, что скорость была небольшая. Вот, поэтому, ну и решила вот попробовать. Ой, столько ответственности, что если я захочу съесть булочку, я ее не съем. Вы знаете, особого волнения нету. Волноваться, наверное, буду уже в ходе проекта, когда что-то может не получаться. Сейчас пока нет. Ради нового размера я готова пойти на жертвы. Пропуск у рэаліці, унікальнасць гісторыі і матываванасць. Тым, хто больш за іншых мае патрэбу ў новым памеры, гатовы змяніць лад жыцця, харчаванне. Адным словам, гатовы працаваць дзеля выканання сваёй мары. Самое главное, они должны выполнять все задания, те рекомендации, которые будут делать им специалисты. И я думаю, что за 3 месяца они достигнут тех поставленных задач, которые они перед собой поставили. Главное — желать и идти вперед, не останавливаться, и все будет замечательно. Я уверен, что наши конкурсанты добьются самых лучших успехов. Пасля абследавання на сучасным абсталяванні ў абласным цэнтры алімпійскага рэзерву па водных відах спорту і дыспансеры спартыўнай медыцыны удзельнікаў праекта чакаюць рэгулярныя заняткі ў трэнажорных залах і басейнах цэнтра алімпійскага рэзерву па веславанні. Акрамя трэнераў з канкурсантамі будуць працаваць псіхолаг і дыетолаг. Ну і, вядома ж, кожнага ўдзельніка чакае індывідуальная праграма харчавання. Я считаю, что правильное питание – это залог вообще здорового похудения. И именно благодаря нашей компании выпускает натуральные, здоровые молочные продукты. И благодаря им, я думаю, конкурсанты достигнут своих целей, достигнут похудения, скинут свои лишние килограммы, станут здоровыми, яркими людьми. Шлях да здароўя і стройнай фігуры удзельнікі рэаліці-шоу «Новы памер да Новага года» будуць пераадольваць пад пастаянным прыцэлам тэлекамер. Зритель точно столкнется помимо с правильной программой по похудению, еще с изменением жизни этих людей. И мне кажется, что и для себя сделаю такие выводы, и то что-то изменит и в своей жизни. То есть, по сути дела, не касается проект только наших участников, а касается всех зрителей, потому что, ну, вместе будем и худеть, и менять свою жизнь со всеми нашими телезрителями. Наперадзе змена рацыёну, рэжыму дня, рэгулярныя фізічныя нагрузкі і экстрэмальныя сітуацыі. Але мэта таго вартая — новы памер да Новага года. Штодзённа на канале «Беларусь-4» Брэст гледачы змогуць сачыць за тымі, хто адважыўся змяніць жыццё дзеля здзяйснення запаветнай мары.